Kadom Karbing Longat, Nilimen Mukut Kramsa, Auraya Pua District, UP along, Mate Uttar Pradesh along, Inudarlo Sodolo, Alang Limen, Pragati po. Laban ke Alang Lipena namen lake Dilip Yadav pulo. Alang itum kecepacor nikrep hovelang, Bonstame, Pragati, Alang Lia Penan Pan Patilot. Tangka joini, Mate Alang Li Ningehang Kachipaplenga joini. Bangso Alam ki Klang, March 2007 along. Pragati Yadav lapen ke Dilip Yadav alang litum kachepachor lake March 5 alom lo. Dilip Yadav alang like business asai si ekle alang li tangkam has samenu lapen ke plank pick. Dilip Yadav aik Sanjay Yadav. Sanjay Yadav alang li piso lake Pragati ate amatlo. Mane Sanjay Yadav lapen ke Dilip Yadav alang litum bahini corporate sistame idon ved hembensi arlo suwanlo. Sitame ahemasor tu madela Dilip Yadav ahema sortu mange krokripin. Athi akling bangstame hadak pensi vanno. Lasoposi Dilip hanbangke hadak penke vanang ni pulo. Sitame Dilip Yadav abang ningjelo ajar alam le dostame Pragati pansi alang liwan bekji pulo. Lasi api bangke chedondon lo ahem tum stame chedono. Lasi pangri pangdon asai stame alang litum klempon lo. Ni ngarong bhong pensi. Alang litum cepat chora api alom lo. Dilip Yadav alang li bang sai choklem dam lo. Alang li Belagaon long si cyclem damlo laban ke March 19 arni bangke alang li thot hem chiwang thulo bangso hem ke chiwang hut hem le liang ko alang li piso phan sameting kilo laban ke alang li ikon sameting kilo je kewang loklop olam bangke sitame aphi bangke arni kang saman stame hem bangke le dhalo laban ke hem pen stame phone call piglo phone stame le aphi ting pig aloman lo Uthod alang litum call thulo lapen ke hala sud bangke phone ke ring lo bon समय hapunat kedeng dun bang lake Dilip Yadav kali delo hapunat pen kedeng dun bangke police tumsi matela Auraya a district long a police tumsi deng lo lapen ke alang litum than lo je Dilip Yadav lake injured delo ahiring tang rak pensi injured delo ase alang litum stame tongsikot hospital palelo lapen ke hadak thekdam long lo je Dilip Yadav lake hospital along sidolo lapen ke akhire ingtang rak pensi areng husolo lapen ke api Dilip Yadav apiso mate Pragati pan semehang hospital long alang listame bang lo hala suhut alang listame chiru charnap lo hospital long same arom prublo kopi akachiru ma kosona kachiru ma labang solam litum prabjim pen litum chethan ponang Dilip Yadav bang akhire ingtang rak pensi injured pot alang li bangso pir thepen chi onang koklo nini api laban ke postmortem report समय api klang lo laban ke chini pon lo accident pen kali lagi kumane si kateng kheng polo athe alang litum a phu along helia mustame longlo laso pusi police tumang same investigation pamenang ji pusalang litum investigation lo lasi prejam police tum same claim pon lo CC camera an same check lab lo laban ke pen an hadak CC camera doni pine alang litum isia CC camera long thek pon long lo je Dilip Yadav apan banghani amunitum bike pen ke thapon lasi alang litum bangso video footage pen pang thek pon lo alang litum chini pon lo hala inut bangke kedam tang stame jail ke jang bang mesen amunit kali alang li men lake Ramji Nagar pu bangso Ramji Nagar alang li batai lo pu jail ke jang sitame api Ramji Nagar phan stame rilo nebing nang pon lo laben ke alang li phan arju pater tok lo kecheng siang ko ke alang li thangnar samay tithan tidelo bonds tame api arjubom lo laben ke alang police atum alang li tum prejam abidi pen arjubom lo ki jursi alang li tithan no je alang li phan contract siki pipo Dilip Yadav pan ke party ji phan contract siki pipo komalo ki pipo lo tangte Anurag Yadav pu amunit si bangso Ramji Nagar phan contract ki pipo ki party ji aphan amasi police tum samay Anurag Yadav phan samay rilo laban ke nebing nang pondo alang lipan samay penang anarjulo api bangke police tum samay uthot Dilip Yadav ahem dam no hadak Pragati phan matela Dilip Yadav apiso pan samay prejam alam arjupono laban ke alom so api bangke Pragati phan samay nepon cheklo ahem pen Dilip Yadav apiso lo Pragati ke hada kedo a family etumbang arjulo kopi porsi Pragati phan kene ponang poplo bon समय पुलिस तुम alang litum phan hada khem kido tum phan a family tum phan ke than pen ke alang litum समय भागलो आठे पुलिस तुम than पन लो जे Dilip Yadav phan ke pathi lake apiso mat a planning lo apiso matela Pragati masi ke planning lo
pragiti abidi pensi Dilip Yadav pansame apran kian pul alama gelason lo 2020 aningkan pen pula Anurag Yadav laben ke Pragati Yadav atau maning cehang laben ke Anurag Yadav bang ke plang u ke kali alang li long bagi hum tabi pu ponsta me alang li kachiso bang ke do pulo alang li bang agari pen sta me alang li kachiso idi social media long punon laben ke la Pragati athingno punon alang li banga hormu enchot sta me alang li chiso pik pu la son thak thak si alang li mane chepaklang pik lo alang li kawe son same do son se alang li kai kis same chepaklang lo lapen ke peri ken same branded mate ador ke so sikian lo sitame Anurag bang ke select o pulo alang li chepadu group pen bang ke alang li klempon pe amal si Pragati bang sitame alang li ludun det lo alang li ning dog det lo Anurag phan alang li tum chinki det lo Anurag men Pragati kachingki lage alang li tum chinki joy bom athe Pragati a hema sorto mate Pragati apo pai tum bang ke chedonun de pin la sopol si alang litum chitong joy dopik lo alang litum hotel long stame dorapet stame abatai do lopu sitame api ahem tumbang matela Pragati a family tumange chini der lo hala so arni pen ka case stame Pragati hemange ka chibhong lo lapen ke hala suhut Pragati stame chini lo je non bangke Anurag phange ki dolong si phange sungkrung po palang li chini pa melo Pragati bang esona lam chini pa melo je Anurag phanjong si dolo pulutang te hada ke thang dawe Anurag long ke thang dawe Anurag bang ke plang o amunit kalider sitame lapunat Pragati bang kar ike plang o nangji pusikari alang li Anurag phan ke aning dog lo bonds tame alang li plang o pensi dolong nangji pusi alang li ke matha pondo laso pusi alang li bidi bang ke lason lo alang li te hem matela Dilip hem lo Dilip Yadav hem lo apene Dilip Yadav ai Sanjay Yadav phan ke Pragati atisi ki do dam lo asialang li hadak dam bang bom lo laben ke Pragati same chini pamelo je Dilip Yadav long tangka do laben ke plang o laso posialang li si planning lo Dilip Yadav pan ning ke do sun che parjan lo laben ke ningkan ke thom malang li tum chinki lo mon same alang li planning matela Pragati bang planning ke la son lo alang li phan do po laben ke bang phan pachini ni pin mesia pran endet po laben ke tangka do anstame alang li cherai long lapu sike mathalo Dilip Yadav pen kaching ki ke 2022 aningkan si alang chingki lo lapen te Pragati alang li ning dok ping ning ching sampi ka son si alang li cheparjan bom lo Pragati bang matha ke la son lo Dilip Yadav pon pathi lot po alang li tangkan bang ke cherai lap po lapen ke Anurag pen si dorapet pu pusi mathalo la si Pragati lapen ke Anurag alang li tum planning pa melo ku pi ko son si klempon jima pulo api Anurag bang Durlab Yadav alang li bong ne pine alang li phanthano hala Durlab Yadav bang same mission amunit kali asi alang li bang Ramji Nagar phan alang li hangdam lo chingki lo lapende contract pilo asi alang li tum chingwai lo je 2 lakhs Ramji Nagar bang pulo 2 lakhs nangji pulo lasi kicheng sige alang li tum 1 lakh pilo lapen ke bang so sai claim tang det pen matela Dilip Yadav phan pathi det pen api bang ke lakh si bang ke puthot pitu populo sitame Pragati Yadav long same tangkawe laben ke Anurag long same tangkawe sitame la Pragati Yadav matela Dilip apiso ka chikrong bang lo Dilip apiso lo alang li kupilo 70,000 ke konania tangka pen matela hema tangka pen lo alang li jibikok lo laben ke Suri Thongkep 30,000 ma ke alang li Dilip Yadav long masi hang Dilip Yadav man ke pathi ji phansi Dilip Yadav long masi hang matela pennan phan pathi ji phansi pennan long mat si 30,000 paisa hang si 1 lakh ke alang li pidet lo laben ke abad phala bangke Anurag Yadav stame ribom lo Dilip Yadav bang sai claim tang det pen belagaw me puthod alang li me thangarong chewang thulo hala suhut Pragati bang same phone pen chingki dun lo laben de khona sidoma pa location chinilo bangso location Anurag phan than det lo Anurag Yadav phan than lo daksi dopo asi Anurag Yadav bang hala kaprek atuma phan matela contract ki pe tuma phan Ramji Nagar laben ke Durlab laben ke inu duthulang la Ramji Nagar ajir po duthulang bang ke thom alang tuma than lo hala hen lo munit ke puthan lo laben ke hala tum bangso Dilip Yadav aphidun kri lo Dilip Yadav alang di hala suhut Hydra machine sigwek pu crane ne pine ri tum pu crane pata pu ne pine hala suhut bahini dam lo Dilip Yadav phan khang check mat alang tum ke chikrong ke ne nili tum akar hing no dak possible nanglang dun tha possible
lasi alang li bang hok tin kok lo alang li methang hydra machine aghari pen alang li sunsi alang li tumong tun hala bang so kidun hura CC camera long theklong lo lasi la shooting men si police tum samay retard plot depon laben ke hala bahenia munit delibiada fon ke pon ke hidia lom si pon lo hada pon lo lang lo no hokta akar ke abe lasi hadak mosi alang li pan tengking pit lo laben ke hala durla bang si anu nat ben heli up there po amase aphi bang ke rong sor dum si thek dong hala sut bang ke hala tumai kat elo aphi rong sor dum thek dam long lo lasi alang li tum si police pan than lo ambulance thang lo alang li pan papon pil hospital alang litum dilivia da fan ki abi hele lega power do epu lasoposi a phulong upload semela attack bangsi fracture that attack bangsi inghang dak lo bose hula brain lo anman ke hengnu phun ge kalilang pu lasoposi alang li nini ba ke reng den lo bose be a phi bang ke alang li un ide lo kijur sikne pon lage durlap lapen ke siwam phan pulo siwam lage hala ramji nagar ajir pulo alang litum man ke police se kiri tarli block lo lapen ke alang litum police tum theklong lok lo sitame hala tumbang bahani tumbang ki kaji sika bori lo on same police tumbang tungdun lo sitame hala tum same alang li tumari deng heli to ko jone police tumban sitame ab lo lapen ke police tum same asai jok je alang litum heli amu same pangjar lo lapen ke aking sitame ab lag lag de lo bahani ba amar si ki jusi ke ne ponong check lasi kado ka pen ke bang phosi ka chingnang ku Anurag Yadav lapen ke Pragati Yadav lapen ke Ramji Nagar Dutulang Durlab Yadav laben ke Sivam Yadav bangso ke se puta ke laan si niri thanpon chotpo nalitum bangso atomu pen kupilo ke chardi long nalitum convention pik tha isi bangke la lo nili gachini dam tengke kilup mate tangka maha kilup lastame initum ke heng no lo athil tum langnam sinang lapuna pragati alang listame bangso tangka kilup a joini si mate grid pusipulo alang listame kijursi ke sungnang kok lo laban ke ning kache dok ning kache hang mate kache en kache do long bangke ilitum chubai chokai ke nangne itum same thekponong lo pragati alang listame me dilip phan ke ahok pe raka hone kali de lo alang li tangka joini si alang listame dilip en same che pachor lo lasi chubai chokai bang stame nangne laban ke do thulang ilitum Anurag Yadav phanjong si ilitum lang lo protang te alang listame dilip Yadav phan koson si pathi ji mapu alang listame bidi kiri abang lo lacho takali lang alang li kupilo joyki pensi ke chulong ji phansi kariya munit laban ke alang li long kavi eson same ke do eson ke chepaklang mare ke chipindak kachi soi last me hengno iri tumlong kopi ma koson ma ke do la shooting si ri tum same chepaklang chodang ji nili ke matha tengke Anurag Yadav alang li long abeve hormus same alang li ke do eson si chepaklang lo laso joini si hala so arlo so pragati sitame alang li ning dok khak lo laben ke Anurag Yadav alang li ke claim chipaduk o bangkali alang li joy ke pen cholong te pu ke matha munit las halas tame ke chokdam te dokok lo laben Anurag Yadav alang li tame kicho baya bang no athe alang li kabiyeson tame alang li ki dosi ka chekrong pragati bang a lifestyle alang li ning hang ke hala ke plan tu mating sending hang lo pol se Anurag long laso honmu ka bidelo tangka maha bidelo asila bang so tangka maha gelong ji phanalang li hengno dak step same deng pondet lo hengno dak aking kam same che jor pondet lo lasila sonbang ke nangne laben ke si ke la lo bang akhi iritum hengno dak atowar pen iritum kachuthi ji phan ke iritum mate ke enunde ji phan mang ke iritum matha nangne laben ke duthulang dak iritum matha pa melo plotang te penana tum aluso punon pinso punon di tangka maha joine mate ahem rida joine sakuri lahai joine sitame aning ke dok dodo lasia hokpet bangke hal hai pensi aning ki dok lotang te leke hala munit phan mangke kanghon pa megi kalite lo sakuri phan kanghona joini si aning dok chot lo mare tangka maha do pa joini si aning ki dok chot lo labangke aning ki dok pa me aning aklong men kalite polo nili ki mat halam lo labangke pragati sitame ahok ha Anurag phan aning dok lo plotang te alang li tangka maha phan mangke arang li lup le denang ko matha thede nang ko Anurag Yadav phan same dokok dang po thangna da problems tame abidet po porse me non bangke Anurag long labang so ason bangke abidet tangka maha bang abidet jone alang li hala dilip phan si alang li ko pilot target lo alang li poisa ki thidun ji phan si alang li matha lo mate lap so poisa diliba tangka alang li kelong yi phan si matha lo lata hengno dak atowar pen bang so pir the prekja ma birta dopik iludom kechere nangji ason stamedo lapenda ki matha parsik nangji adim stamedo ini bang so video ngansi nali tom thingno je thanam chotpo
nari tum kopi lage matha bang sop puthak bang nari tum comment speak non eri tum apor mesen of protang de prabjin pen puthot eri tum setong thuna do me thak me karno